Ha? Bak sampo ge, anak kalah ado kutu dak ge sampo deh. Nah, anjiang sampo. Nah, di itu nan partamo, nan ndak mandapek malam Lailatul Qadar adolah urang nan bataranak. Nan kaduo apo lai? Nan kaduo, uququ walidai. Urang anak nan durhako kapado urang tuo, ko dak nginyam. Dak manginyam urang nan durhako kapado urang tuo. Ya, anak durhako kapado urang tuo, tu dak doh. Kini banyak anak durhako kini. Banyak. Dak nan ketek doh, nan gadang kini banyak durhako kini. Apolagi wanita karir. Tapi kalau siko dak ado wanita karir, kan dak ado karajo kantua, dak, dak? Iyo nan banyak wanita karir. Guru, bakarajo di kantua ko lah, di kantua ko lah. Anak umur 2 bulan tingguan jo induak. Ko namonyo durhako kapado urang tuo. Induak jadi pambantu deh. Dek dak cukuik keceknyo pancen laki doh turun lapang liau. Anak batingguan di induak. Ko anak ko durhako kapado induak. Ya. Tamasuak yo ado nan laki-laki, pi nan ketek-ketek, pi kalau di siko ambo raso insyaallah dak ado. Di siko anak-anak awak siko soleh dan solehah. Ya, ka iyo lai dak, Bu? Iyo lai soleh-solehah anak awak siko dah. Kan dak ado nan pabangi dah, dak ado nan palawan dah. Lai dak dah. Lai dak ado nan paabo-abo ke dah. Dak dagi pitih lai dak ado nan maabonyo dah. Alhamdulillah. Nah, tu nan kaduo. Nan katigo apo? Umaik urang nan dak mandapek malam Lailatul Qadar adolah khamri wal maisiri. Urang yang karajonyo mabuk-mabukan, minum alkohol, mabuk-mabukan, judi. Ko ndak mangicok malaikat kini malam Lailatul Qadar. Kalau suko bajo, suko minum alkohol, ha. Di siko awak lai dak, dak, dak ado. Judi kan dak ado siko dah. Alhamdulillah. Main-main domino kan lai dak ado dah. Kan lai dak ado, kan lai dak ado main batawu kan dah. Manjalang puaso tah doh. Oh, lai dak ado ya. Nah. Di kalau adonyo jalang puaso tang main batawu, main domino batawu mi, contohnyo mi talu. Siapo kalah mambayia kan tu dah. Siapo kalah mambayia manjalang puaso tang. Makan ka dalam paruik, ndak batobat nyo sabalun puaso tang dah. Barati tu namonyo ndak tobat dari makanan, kan ngenek nyo bayia banyak lah tu. Mi sacambuang tu ka badoso dah awak. Nah, ma askara kasiluhu faqaliluhu man haraman. Satitiak, sagaleh, saliter, sadrum, satangki, sabak, hukum haram tetap ha. Ndak bisa ditawar-tawar. Ndak ado lungau-lungau ai lah. Haram, tetap haram. Nah. Nan labiah bana, Bapak Ibu, urang nan bajudi main domino, Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cubo sajo. Cubo kadang tu je. Main tangguang, Ustaz. Hah? Main tu silang tangguang. Silang tangguang, ya. Dari timbun. Ini silang tangguang, kalau dah. Dah. Urang nan manang main judi, contohnyo awak ambiak ketek tadi, leo main domino, main supermi sacambuang contoh. Nah, mano nan gadang doso, urang nan manang pado urang nan kalah? Cubo tanyo. Hah? Iyo, iyo tu ya. Yakin sa? Berarti gadang doso urang nan manang. Mantap. Dah. Urang nan manang duo doso. Urang nan kalah ciek doso. Apo doso urang nan kalah? Karano nyo bajo. Apo doso urang nan manang? Duo. Partamo nyo bajo, nan kaduo makan. Duo kan. Hah? Ya. Itu babayo jo samo nye. Super Win samo nye, Mega Win samo nye, main chip samo nye, samo haram hukumnyo. Nan main chip haram jo, nan manjua chip haram jo. Ya. Tapi di siko kan dak ado lah. Dak ado. Kami kan malam ni main chip tu, ya, apo lo malam tu? Apo lo salah tu, puaso kan siang je mah. Kami main kan malam tu. Awak ko kan ndak abih-abih alasannyo tu. Maksiat di bulan Ramadan ko, Bapak Ibu, samo jo nan baiak tadi. Nan baiak bapo lipek tadi? Tujuah dah. Maksiat di bulan Ramadan samo lo jo tu 700 kali lipek lo doso e. Nah, kok sacambuang mi kali 10, kali 700. Lah bapo tu? 1400 cambuang mi e. Alah, dah, ya? Alhamdulillah. Nah. Ah, jadi samo je, Bu. Bajudi jo domino, bajudi jo Super Win, bajudi jo Mega Win, bajudi jo chip, itu samo hukumannyo. Kalau ado nampak laki awak main chip, jan buliah lo nyo puaso lai. Dak ado guno puasonyo doh. Ya, elok makan, eh. "Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun." Bacampua aduak nan baiak jo nan ulau sakaek, baluik sakaek. Lai tolong makan baluik tu dah, Pak. Ya, samo jo tu, jo tu. Ya. Tidak ado guno doh. Haram. Ya. Urang nan main chip, dosonyo ciek. Urang nan manjua chip, dosonyo duo. Nan main chip apo kok ciek dosonyo? Nyo dak pernah bajudi. Urang nan manjua chip apo kok duo dosonyo? Ha? Nyo bajudi ciek, mampaluang maksiat ciek, mamakan hasil jua. Banyak udah, ya. Diagiah makan jo anak bini kami, ari ka rayo, bakumpua-kumpuan pitih bali chip. Nah, dapek pitih sajuta contoh, agiah ka anak, bali baju rayo. Nah, iko samo sajo mamasang ka anak baju dari nara. Hah? Oh, betul. Nah. Oh, betul lah itu soalnyo. Berarti tangan nan manyancang, bau nan buliah-buliah, man yazra'a yahsada. Apo nan kalian tanam, itu nan kalian batuah. Tetapi karano ar-rijalu qawwamuna 'alan laki-laki pamimpin bagi ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Hai orang beriman, jagolah keluargamu dari sentuhan api naraka. Ah, nan dituntuik ko adolah suami. Karano, cubo baco dulu, cubo baco. Ibu dak sumbayang, laki ibu dak puaso, laki ibu dak baco Quran, laki ibu dak manutuik aurat, laki. Wah, bacoan sabaliak aja lai. Laki bajudi, ibu dak ka. Laki mancilok, ibu dak bado. Laki dak sumbayang, ibu dak bado. Laki dak puaso, ibu dak bado. Ado kiro-kiro mano nan bawek tu? Mano nan bawek? Kami babuek, kami manangguang. Ibu babuek, kami manangguang. Ya, lamak dek ibu eh ni tu. Bagian pitih nak banyak tahu eh. Nah, iko apo aratinyo dunsanak ambo? Lah, ibu, kalau yo lai sayang lo jo suami awak, jo uda awak, jo yayang awak, jo bebeb awak, kok lai sayang, ayo tolong lo dijago. Apo jago eh? Kok nyo agiah pitih dek laki, balianlah ka talakuang. Kok nyo agiah pitih dek laki, balianlah ka jilbab, tutuik kapalo, jan gilo mambukak kapalo yo sapanjang kampuang ko. Ibu puaso, kalau palo dak barampok, pahalo puaso dak diagiah oleh Allah. Paham? Ibu puaso tadi pagi, ha, sampai sore, pi kapalo talanjang, ha, kateh ka bawah nyo, dak balampok lah, pahalo puaso ndak diagiah oleh Allah. Paham? Apolagi lai baju pendek, sarawa pendek, abuak pendek, nampak pusek, jalan moncek-loncek, bantuak koncek. Ah, parah lo ko lai. Ibu nan ndak sumbayang, kami mandapek doso seorang. Tapi dak kami nan badoso, ciek doh ibu badoso juo, jan lapeh awak. Kok disabuik kami badoso, lah lain nyo badosonyo, bialah den nak mayang tadi. Ndak baitu doh. Nan ibu badoso juo, tapi kami mandapek bagian dari Nah, paham? Kami, Bu, hafal Quran 30 juz, hafal hadis Muslim, hafal hadis Bukhari, yang jadi imam mandariak-dariak, kutubah barantiang-rantiang, ceramah baapi-api. Kalau bini kami dak mau manutuik aurat, anak gadih kami dak manutuik aurat, dak dikecekan dek laki doh, amal laki yang sabanyak itu habis samo jo manyampaan kasiak ka batang gunuang. Abih tu bareh kami, jan kecek lua tangguang jawab kami. Lai ka namuah apal Quran nyo, tapi nyo padia bini dak tutuik abuaknyo, dak tutuik aurat. Nyo padia bini dak sumbayang, anak gadih, iko namonyo laki-laki dayus. La yadkhulul jannata rijalun dayus. Ndak akan mancium baun surugo doh bagi laki seorang suami dayus. Manonyo, bini dak sumbayang, nyo dak cemburu. Bini dak tutuik aurat, nyo dak cemburu. Bini kalua rumah sakandak atinyo, nyo dak cemburu, nyo padia sajo. Ko laki-laki dayus namonyo. Kalau lah dikecekan, lah disuruah, diagiah lo pitih, tuak mali jilbab, diagiah pitih, tuak mali talakuang. Lah disuruah, diparentah, dak iyo namuahnyo doh. Bararti tangguang jawab seorang suami sudah buliah dikatokan lapeh. Tapi kalau lah mangango jo di rumah urang tu, ayo tapaso bakecek. Kalau lah lamak jo kopi je, ayo dak iyo manti awak tu bakecek, harus diingatnyo. Kadang-kadang laki tu dak boleh kalau pengajar sudah bini. Dak buliah, yo? Yo, sabagian itu tadi tu. Kalau lah model tu perbuatan laki, ndak yo namuahnyo lai doh. Ndak yo namuahnyo patuah doh. Bararti nan partamo, hak laki parentah, hak bini parentah lah. Bararti dak laku tu lai doh. Bararti dak manganggapnyo suaminyo seorang lapeh lu untuak samantaro waktu, bararti tangguang jawab seorang suami, lapeh lu samantaro waktu. Tetapi salaku tangguang jawab, salagi lai di situ juo, tetap wajib untuak maingekkan. Kecuali kalau lah pai di situ. Nah, nyo subuah di situ, di sitan bisuak kami nan dipanggia dulu. Oi, siko, siko, siko. Itu bini engkau? Yo. Tu anak engkau? Yo. Tu bini engkau? Yo, kalau sorang bini kini. Kok ado gak limo? Ya. Pak Wali wak lai duo nyo tu. Dah, alun lah, alun lah. Nabi yo sabaleh banyak. Alun lah. Baliau tu ikuik sunnah, ndak bagai tu. Sapanjang lah an ta'dilu, bisa adil, ndak bagai doh, perintah Quran buliah ampek, tapi adil. Kalau ndak adil doh, urang babini duo, babini tigo, babini ampek, sempat ndak adil doh, bisuak mayang-mayang jalan bisuak. Oh, tak ka muko pai doh. Kalau nyo ndak adil, mayang, mayang jalan doh. Tapi kalau lai an ta'dilu, bisa adil, buliah duo, buliah tigo, buliah ampek. Bi adil. Ndak lo bagai itu doh. Ah, lai paham? Lai paham? Jan caliak ka Pak Wali tu, lai. Ah, Bapak Ibu dunsanak ambo yang hadir yang mamuliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu ambo, kalau ibu ka puaso, tolong ditutuik aurat pado siang harinyo. Jan kito buka jo, dak bulan puaso se doh, kok dapek sampai salanjuiknyo. Ya, oh, angek mah, ya. Mano rancak angek kini, mano angek bisuak. Tigo Quran nan mangecekan, Bu. Al-A'raf, Al-Ahzab, An-Nur. Buka Quran tu. Siapo nan mamarintah manutuik aurat? Bukan nabi, bukan malaikat, tetapi Allah Subhanahu. Sudah tu dibarekan ka suami. Ya, ya ayuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika. Oi Nabi, kecek Allah, tolong parintahan anak jo bini engkau lah untuak manutuik auratnyo. Di nan diparintahan partamo adolah suami. Jan galak lah mak mancaliak bini pakai rok pendek, kinyak baju pendek, kan pacek laki caliak. Iyo dak salah piliah dan iyo ancak. Abuak sudah bondeng, apo caro? Ya. Abuak babondeng ko ndak babayo lo lai. La'ana Rasulillah. Ado lapan perbuatan wanita yang dilaknat oleh Allah. Dan pertama adalah urang nan ditato atau nan mintak ditato. Atau dilaknat tu. Dilaknat oleh Allah. Nan kaduo, al-mutafalijat lil husna, yang mangukir-ngukir gigi tujuannyo untuak kacantikan. Ado nan mamakai gigi kawek, Ako dilaknat oleh Allah tu. Kalau ado wanita nan mamakai gigi kawek, dilaknat oleh Allah. Lai ka namuah 10 juta bali gigi kawek, eh? Aco dak ado gigi awak tu, dek no ka dilatakan. Gayuik panjang jalan. Adi basyukur intinyo. Di wanita yang mamakai gigi kawek itu dilaknat oleh Allah. Al-mutaballijat lil husna, yang maukir-ukir gigi tujuannyo untuk kecantikan, tapi kok ampuang model ko, ah, tu dak pek ka lai tu. Ah, tu diagiahnyo, eh. Ah, tu dak maukir namo dah. Itu demi keselatan. Dek karano nyo patah tu nampak ampuang lah. Ah, tu dak pakai dah. Iko Kalau ni tanyo-tanyo, dah. Aku lah utara. Nah, Bapak Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi itu tadi, nah, supayo amal ibadah kito di bulan Ramadan kini bisa mambarasiahan doso awak. Nan partamo, tolong puaso jan ditinggaan. Nan kaduo, solat limo wakatu jan ditinggaan. Nan katigo, solat jan ditinggaan. Samparono lah nyo tu. Sudah tu, bagi kami nan laki-laki, solat Jumat tolong jan ditinggaan. Di siko 80, 80 KK, berarti 80. Kalau manuruik mazhab Syafi'i, 40 baru bisa mandirian Jumat, berarti awak lah malabihi, lah bisa di siko. Ha, jan ditinggaan. Kalau kami maninggaan solat Jumat, samo dosonyo jo maninggaan sumbayang limo rakaat. Apo gadang dosonyo, ya? Lai ketek dosonyo. Ya. Man taraka salat, man taraka jum'atan. Barang siapo yang maninggaan salat Jumat sakali, falyatasaddaq bidinarin. Kok buliah didando jo pitih, dandonyo 1000 dinar. 1000 dinar jo pitih awak kini 2 M satangah. Ha. Jadi kalau kami laki-laki, Bu, maninggaan salat Jumat disangajo sakali tanpa usur, kalau buliah didando jo pitih, dandonyo 2 M satangah sakali bajumat. Itu kok buliah didando, tapi dak buliah jo pitih doh. Kok buliah jo pitih, balabo urang nan ka. Abih tu kok buliah didando, falyatasaddaq bidinarin. Buliahnyo tu, harusnyo tu, kalau dalam bahaso hadis, ditabuih dengan bainfak atau basadakah sabanyak 1000 dinar. 1000 dinar pitih awak kini 2 M satangah. Kalau sabulan, kalau duo kali dak surang Jumat, satangah miliar. Iyo lah. Iyo doh. Kalau ampek kali dak surang Jumat, iyo, sakali tapi 2,5 miliar lah. 10 miliar sabulan. Ha, 10 miliar. Aku 10 tahun dak surang Jumat. Ha, bapo kiro-kiro? Ha? Oh, betul. Kalau basangajo dak buliah doh, Pak. Tapi kalau memang usur, nyo nan dak badoso urang tu dak surang Jumat bampek ni. Kalau dak badoso, surang Jumat masuak ka bampek ka. Ya. Salatul Jum'ati wajibun ala kulli muslimin illa arba'ah. Salat Jumat itu wajib bagi seluruh kaum muslimin terkecuali ampek parakaro. Siapo nyo nan ampek tu, ya? Nan partamo, imra'atun, batino, induak-induak model tu ah. Ah, kalau dak salat Jumat, nyo dak doso doh. Dak doso kan nyo lah. Ah, tu lah. Nan kaduo, wasawiyah, anak ketek yang balun barakal, ado anak-anak awak tadi ah, sagadang tu ah. Ah, tu dak doso nyo doh. Nan katigo, ha, au maridun, sakik parah, jan kecek ka tagak lai, duduak se dak talok lai doh. Buliah. Nan katigo apo? Al-musafir, urang dalam keadaan perjalanan kaki sapanjang 90 kilometer, ha, tu dak doso nyo. Tapi salain daripado nan ampek ko, dak sumbayang Jumat nyo doh, tapi kok anak ketek dak doso doh. Oh, iyo, Pak. Jadi, kok Honda tibo di jalan, yang urang langsung Jumat. Honda rusak, ternyata dia kan. Ah, tu unsur namo, Pak. Tu unsur namo tu. Tu lah, pakai. Tu kan halangan namo tu. Tu tamasuak unsur musafir tadi. Nah, yo kan yo tu lah, kan. Di hati lah, mano, yo kan. Waktu Jumat lah, dah masuak, apa sangajo lah, pai lah. Kan tu lah. Ya, ado ambo caliak di kampuang, di kampuang ambo tanah, di ateh tanah, Masya Allah. Jam 10.30, jam 11, abah kabian jeri, kang. Baik, mau, tu, sakik banyak di bawah tu. Nah, Pak, Ibu, tolong simak dulu. Nah, ambo pernah badebat di Teluk Kuantan dulu dengan urang lepas pesantren, 7 tahun nyo pesantren. Apo nan keceknyo? Pak, kalau kaji kami, Pak, di pesantren, salat Jumat itu hari Jumat tu, Nah, mulai dari jam 10 ceknyo, siapo nan maayun baduak, baso awak, haram hukumnyo. Nan kaciknyo, dia batanyo baliak, "Pak, Apak salamo, lah barapo lamo siko, Pak?" "Udah 8 bulan, Ustaz." "Lai ado Apak Jumat?" "Alun ado lai," keceknyo. Hanyo maambiak kadinyo, ceknyo, nyo musafir. Ah, kan batua. Ah, dek nyo mahukum, keceknyo, di kadinyo mulai dari jam 10, itulah haram hukumnyo apo nan digaik di ari Jumat tu. Nah, nan kecek ambo talalu barek mah, Pak. Kalau ambo maambiak hukum badasar ilmu yang ambo pelajari, dasar yang ambo pelajari, ambo maambiak hukum pendeknyo. Mulai khatib naiak mimbar, "Assalamualaikum," kato khatib, mulai sampai beko, "Assalamualaikum warahmatullah," salasai sumbayang. Itu, salamo khatib baco khutbah, salat duo rakaat, itu kok dapek ameh 10 benci, dijua balian ka bareh, samo jo mamakan api narako. Wakatu itu tadi, wakatu khatib baco khutbah, sampai salasai sumbayang duo rakaat. Berarti kiro-kiro 1 jam dah, ah, tu yo ndak buliah dah. Ah, tu ndak buliah dah. Di kok ado biasonyo, urang sumbayang Jumat, awak bakarajo jo, karajo jo, ako lah nan lah manumpuk-numpuknyo. Kasiyatin, ariyatin, kasiyatin, khotiah, nan haram masuak ka paruik, mangko manyamburnyo darah ka ateh, lapeh ka utak, utak turun ka bawah, mangko jadilah nyo khatamallahu ala qulubi. Urang mangecek nan elok, ceknyo buruak juo. Urang maajak ka nan baiak, ceknyo salah juo. Ako urangnyo tu, urang nan biaso mamakan nan nyo tutuik deh. Itu modelnyo. Nah, di barek, sumbayang kami laki-laki ko tigo kali baturik-turik maninggakan salat Jumat. Ya. Man taraka salat, man taraka Jum'atin salasa, barang siapo yang maninggalkan salat Jumat tigo kali berturuik-turuik, indak buliah nyo manjadi wali anak manikah tu, indak buliah nyo manjadi saksi di parsidangan tu. Sahadatuhu, kecek Nabi, ulang sahadatnyo sakali liak. Ah, kan nyo kareh tu. Itu kecek Nabi lah. Nah, kalau sempat tigo kali batirik-tirik tanpa unsur nan ampek tadi, itu kecek Nabi baulang sahadatnyo liak. Baulang sahadatnyo liak, baitu bana. Ndak buliah nyo jadi wali anak nikah, anak tinuai ka nikah. Oh, kini kan ado lo gai diacuan urang buya ceramah masajik. Anak kalau ka manikah, urang ayah ka manikah anak, kalau dak salat Jumat tigo kali doh, dak sah doh. Tarang ah, dek, eh? Kiro anak ka manikah sabulan lai. Dak saketek tukiak kupiah pagi Jumat tu. Tigo kali Jumat. Dek anak ka mane? Ah, bakti tu salat Jumat karano anak ka mane? Ah, ndak sah doh. Ndak sah doh. Abeh tu bareknyo baban kami, Bapak Ibu. Lah, baban kami lah masalah Jumat ko tadi. Jadi, kalau supayo amal kito di bulan kini ko murni diterimo oleh Allah, salat limo wakatu jan ditinggaan, puaso jan ditinggaan, infak sadakah samampu awak, salat tarawih sampai tutuik jo witir, sudah tu kami laki-laki salat Jumat. Itu insya Allah. Dan amal kito salamo bulan Ramadan manjadi amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu sajo secara materi di kito.